piano est mort et celle-là l'aimait. Quand elle était jeune et quand elle venait se saouler le dedans de pathétique. En se portant au piano nostalgique. Qu'il était beau le piano, bon piano, vieux piano, des copains, à l'époque des copains, chez Bianco l'Argentin, vers 3 heures du matin, quand elle buvait son demi-doubli. Et seule maintenant elle pense au vivant de ce vieux piano mort. Elle voit, elle entend les messes de Saint-Vincent tomber d'un accord. Au bar, quand elle boit, c'est vrai qu'elle revoit des mains sur l'ivoire blanc. Les mains de Bianco, des mains qui lui font cadeau d'un peu du vieux temps. Mais dans son jean, un fantôme en blue jean, un deuxième et puis 20 qui discute en copain d'un bistrot démodé, d'un piano démodé. Elle a crié, moi je sais, je sais. Elle va raconter l'histoire enfermée dans le vieux piano mort. Et c'est l'aventure qui bat la mesure de plus en plus fort. Au clair de la vie,